Le sirop pour la toux serait efficace pour prévenir un AVC. Des chercheurs de l'INSERM ont démontré qu'une injection intraveineuse d'un composé du sirop pour la toux permet d'éliminer les caillots de sang responsables d'accidents cardiaques et cérébraux. Les solutions les plus efficaces se cachent parfois dans les endroits les plus évidents, où nous n'avions pas pensé les trouver. Dans ce cas, il s'agit d'un traitement pour déboucher les artères obstruées par un caillot sanguin. Et la solution est le sirop pour la toux. Ce sont les chercheurs d'une unité de l'Institut national de la santé et de la recherche médicale, INSERM, aidés par une autre unité, par l'Université de Pennsylvanie, et soutenus par la Fondation pour la recherche sur les AVC, qui annonce cette découverte dans la revue Circulation. L'obstruction d'une artère par un caillot sanguin est la première cause de mortalité dans le monde, rappelle l'INSERM. Appelée thrombose, elle entraîne des accidents vasculaires cérébraux, AVC, ischémique, manque d'apport en oxygène et en nutriments, des infarctus du myocarde et ischémie de membres. En cas de caillot, il faut agir en urgence pour le détruire, rétablir le flux sanguin et éviter ainsi des dommages irréparables. Fragmenter les caillots. La solution inattendue se trouve donc dans un composé, la N-acétylcystéine, vendu sous les noms Mucomyst, Exomuc, ou Fluimucil, est largement utilisé comme médicament qui permet de fluidifier les sécrétions bronchiques responsables de la toux. La N-acétylcystéine casse les liaisons moléculaires entre les protéines qui forment le mucus, rend les macromolécules plus petites, le mucus plus fluide et l'expulsion plus facile. Or, les vaisseaux sanguins utilisent les mêmes liaisons moléculaires en cas de formation de thrombose, c'est l'agrégation des plaquettes du sang qui provoque la formation des caillots. Les chercheurs ont démontré qu'une injection intraveineuse de N-acétylcystéine permet de fragmenter les caillots sanguins et débouche ainsi les artères. Dans plusieurs modèles d'AVC ischémique, elle est même bien plus efficace et plus économique que les traitements actuellement disponibles, ajoute l'INSERM. Les essais cliniques ne devraient pas tarder à être mis en place.